Beth yw O'r Mynydd i'r Môr? Prosiect sy'n cael ei chynnal gan RSPB Cymru, mewn partneriaeth wirfoddol fydd yn ehangu yn ystod y blynyddoedd nesaf. Ar hyn o bryd, mae'r prosiect yn cael ei ariannu gan Endangered Landscapes Programme. Mae O'r Mynydd i'r Môr yn canolbwyntio ar ganolbarth Cymru, o gopa mynydd Pumlummon i'r môr ym Mae Ceredigion, felly'r ardal o Fachynlleth i Aberystwyth. Nod y prosiect ydy cydweithio gyda phobl leol a meddwl yn greadigol am sut allwn ni wneud yr ardal yma o Gymru yn well byth i fyd natur i'r bobl leol a hefyd hybu'r economi'r ardal. Sut? Drwy broses o gyd-ddylunio. Beth yw gyd-ddylunio? Proses lle does neb yn gwybod ble yn union rydyn ni'n mynd ar y dechrau, a hynny'n bwrpasol. Mae'n broses sy'n creu cyfle i ni holi'r cwestiynau a chanfod yr atebion gyda'n gilydd. Beth yw'r amserlen? Mewn proses o gyd-ddylunio, mae modd i'r amserlen newid, a hynny'n eto'n bwrpasol mwyn sicrhau bod digon o gyfle i bawb gymryd rhan ac i ymateb. Ond yn fras, yn ystod y Hydref a'r Gaeaf byddwn yn cyd-ddylunio'r weledigaeth. O'r Gaeaf mewn i'r Gwanwyn byddwn yn cyd-ddylunio'r themau ar meini prawf. A wedyn o'r Gwanwyn i'r Haf byddwn yn meddwl am syniadau a chymeriadau, neu interventions. Sut allwch chi gymryd rhan? Diolch am holi. Rydym am wneud hyn mor hawdd a phosibl i bawb. Gallwch ymuno mewn un o'n gweithdai. Cynnal gweithio eich hun efo ffrindiau neu fel rhan o grŵp lleol. Gallwn ddarparu pecyn syniadau eich helpu gyda hyn. Dewch yn rhan o'r tîm ddylunio. Cwblhewch ein holiadur ar-lein neu gallwch bostio copi chi. Neu cysylltwch gyda Sian Stacey, swyddog ddatblygu'r prosiect sy'n byw yn yr ardal ac yn wastad yn barod am sgwrs. I ddarganfod mwy ac i ddod o hyd i'n melynio cyswllt, ewch i'n gwefan ddwyieithog www.ormynyddirmôr.cymru.